Hi, inniu tá muid chun puipéad beag dhéanamh as páipéir. So an céad rud a dhéanamid ná chuirmid síos an páipéir agus tá muid chun é lúba I ghála mar seo. Agus inis tá muid chun seo a lúba isteach sa láir agus seo a lúba isteach sa láir. So ar Éalaín san ceann So inis tá sé mar sin. OK. So an céad rud eile dhéanamid ná lúba muid isteach mar seo. Agus lúba muid I ghála mar seo. Muid amach a ríise agus lúba muid I sin isteach sa láir agus ar an taobh eile lúba muid I sin isteach sa láir freisin. OK, so tá sé mar sin agus inis iompóid ar timpeall é agus lúba muid seo. So inis má bhreannaid ar an chúl chuirmid ar méir isteach an sin agus an sin agus seo tús an puipéad déanta agin. OK? Céad eile tá mé chun dhéanamh ná tá mé chun páipéir deara go fháil agus tá mé chun an dearg seo chur taobh den na bhéid. Seo a teanga stói. Is chuirmid an glú an páipéir mar sin agus gramóid an teanga an sin mar sin. So an céad eile chaimid dhéanamh ná chaimid fíochléid é dhéanamh. So agus gearamid sin amach. So inis tá ar fíochla geart amach agus lúba muid an píosa seo siar mar seo agus chuir mé glú ar sin. Agus gáis sé sin go bár an béal an seo. Caithmuid na súla dhéanamh, so dheofmuid an marcar arís. Agus gearmuid amach na súla. Agus déanamuid an rud céanna an seo, lúba muid siar mar sin é. OK? Agus chuirmuid an glú ar an píosa seo. Agus gramóid an seo. Dheofar mé mar marcar inis agus tá mé just chun scálaí a chur. So ardóg isteach, méir isteach agus rar. Tá puipéad beag déanta agin.